Mi nombre es Kevin y bienvenidos a un nuevo vlog. Reloj de sol. Está súper chévere. Bienvenidos. Hola. Sí hay, a pesar de que está abierto. Ajá. Prepárate de cabeza en una pata modo anti la posición de yoga. Hola. Ven, vamos a darnos una vuelta. Acá era lindo, manteníase bien paradito. Aquí hacemos yoga. Aquí era lo del yoga. Ajá. Pero es que se mantenía bien paradito. Mucha people, ¿ven? Ponte la mascarilla. Está oscuro. Claro, quería que lo desviaran. Puede ser. ¿Saben algo? Dato curioso del lugar. Antes de la pandemia, este lugar prácticamente no cobraban nada. O sea, no era un cobro real, simplemente era un cobro simbólico en el cual tú decidías cuánto dar. Pero ahora el ingreso a este lugar está valiendo 50 centavos por persona. Grato, muy grato. Incluso puedes encontrar estas mascarillas tan increíbles. Casi todo. Sí, pero solo una por cabaña. Mira qué lindo. Ajá. Fresco, porque el parche es más como de pasar afuera. Sí. ¿A qué es cierto? Es lo que veo. ¿Y cómo es para acampar acá? ¿Qué necesita uno? ¿Cuánto vale? ¿Con los baños? O las talanqueras. Las talanqueras cuesta $10 la pareja. Ya. Familia le cuesta $15. ¿Y cuántas personas caben si es familia? 7 a 8 personas. ¿Dónde? Por ejemplo, las cabañas que les acabo de mostrar tienen un costo de $5 por persona, pero si es por familia son 15. Son súper bonitas, la verdad son muy estrechas, pero eso es el chiste de acampar, ¿no? Uno sobre otro, da. Es una piscina de agua natural. Es la que tú dijiste donde tienes que más meterte. Ah, esa es la de Witty. No, esta es de agua normal, pero es de hoja de agua también. Ah, están limpiando todo. Es que la gente es puerca, padre. Tiene forma de gota. Entonces las monedas se llevaron. ¿Verdad? No, aquí no botan las monedas. Aquí no son de donde botan las monedas. No, es abajo en la de Witty. Ah. ¿Vamos a mirar esta? Es full natural esto. Ah, claro, porque mira, hasta el barro se queda pegado. Pero qué bacano. Pero imagínate,
Hubiese estado lleno, si hubiese visto mejor. Ay, el agua se tiene que mover. Te talando los árboles y mira por allá está esa cosa. Sí, todito, sí. Ahí es donde se tiran las monedas. Ajá, y que tiran los recién casados también para purificar el amor. Para purificar el Para amor. purificar el matrimonio. Ajá. Ah, ¿y eso cobran o lo hacen gratis? Simplemente vienes y te lanzas. Es cultura, papi. Hace parte, si tú y yo somos indígenas otavaleños y nos casamos, tú y yo tenemos que, al terminar nuestra boda, nos amarran con un lazo rojo y nos lanzamos para purificar nuestro matrimonio. Es parte del ritual. Mira, todo eso es hierbabuena. A ver, a montón. Aquí es. Mira acá, Ah, aquí es la de Wiki. lánzate. Mira los pies. O sea, es agua mineral. Sí. ¿Y qué es lo que hace que burbujee? Ah, ¿Qué es lo que hace que burbujee? el gas. El gas Ah. que son aguas volcánicas. Parejitas enamoradas. Aquí se puso mejor. Tienes que comprarte una pechera para tu teléfono. Te engañaba, qué casualidad, también yo me burlé de ti. Tú me engañaste, siempre mentiste y te burlaste. Sin embargo, yo escondida. ¿Quién se arriesga primero? Vergación. Yo voy. Te tengo mi champa. No dice nada que no funciona, tú. No. Cuidado.
Acabo de ver un par de vacas. ¿Saben? Es muy increíble ver cómo la gente es bien inconsciente con la basura y no toma precauciones. Incluso acabo de ver un letrero donde dice no botar basuras, multa $100. $100. Incluso así la gente no hace caso y bota basura. O sea, no entienden qué cabeza cabe. No lo entiendo. Gente cochina. ¿Ceremonia de? Ceremonia espiritual. Ah. Entonces, lo que hacen es que todos los integrantes del temazcal entran aquí, ¿no? Y hay muchas personas que entran, esto lo cierran y hacen como una humareda con plantas medicinales. Y es aquí la gente sentadita y es como que recitan una cantidad de mantras, como llamando a los espíritus del lugar para que ellos curen y purifiquen todo lo malo que está atravesando tu espíritu. Era lo que hacían los guerreros incas antes de salir a una batalla, hacer un temazcal con el cacique o taita. Eso se hace aquí. Mira, mira, mira. Mírale, mírale. Con eso tejen, ¿no? ¿Verdad? Le contamos un poquito de historia, esto es del túnel subterráneo.
un lugar sagrado para los incas, búsqueda para meditación. Adentro hay altarcito dentro de cueva. Ahí meditaba, ayunaba con la naturaleza los incas. Cuando vinieron españoles se escondían ahí como refugio. Después vinieron dueños de hacienda con perro, así ido ahí escapando, y otra puerta salida por atrás. Saliendo de esa puerta ya puedes caminar. Piedra Cóndor, Intipumo, Pirámide Sol, pasamos para Pucará, segunda cascada. Entonces ahí también hay cuevita. Pasando esa cuevita ya puede bañar malas energías, dejar ahí, salir con buena energía. Ahí puede bañar desnuda, Yochita puede bañar para que quede todas malas energías ahí. Ahí puedes dejar el coronavirus también, ¿para qué llevar? ¿Para qué llevar? Amén. Sí. Entonces, para dolor de cabeza, dolor de espalda, dolor de cintura. Lo puedes llevar a la casa, ¿no? Claro. Para males de cabeza unos 2 o 3 minuticos. ¿Cómo se llama? ¿Mamá Rumi? Mamá Rumi. Mamá Rumi. Mira, estos son los... Sí. Gracias. Esto es un altar de muerto. Altar de muerto. Ajá. Sí, ve. Sí, ve y vuelve. Ahora. Vente, toma. Mira, mira todo lo que hay aquí. Ve esos Mira, esa muñequitos. señora teniendo un bebé. Y el báculo, mira. Entonces tú gritas, báculo abajo. Ah, sí funciona. Vamos, la aventura nos espera. ¿Para dónde es? ¿Para arriba o para la derecha? Mira, ven. Ah, ¿qué has estado? ¿Qué le estás orando? La meditación. ¿Qué te dijeron que era? Para meditar. Ah. Acá. Aquí se hace temazcal, por eso. Y esto tiene, y ponen unas cosas para que eche mucho vapor y fuman un tabaco que se llama rapé. Y eso limpia todas las energías de las personas que se acercan hasta aquí a purificar. Esas ofrendas son intocables. Ya me cogí una moneda. No, porque estás robándole el deseo a alguien, se convierte en maldiciones. No, esto es ancestral. De bronce. No es de oro. No. De bronce. Pero mire los detalles, ¿eh? Wow. Te pongo. No, lo voy a seguir después. Ya vienen. A ver. Por acá arriba.
Déjenme subir primero para yo alumbrarles. No. Vente a alumbrar yo desde acá. Y Dios. Horizontal. Ya. Alúmbrale que no lo veo. O sea, o te grabo o te alumbro. ¿Está grabando? ¿Está grabando? Ajá. Cuidado con la escalera, acá dentro rápido. Vean el baúl. A verlo. Acá para yo alumbrar. Bien. No, yo voy bien. So, I feel his. Yeah. Estás fuera. Estamos fuera. 4 y 12, justo. ¡Paraliza el país! Y nos vamos todos juntos. Que los niños sonrían. Siempre son los mismos dirigiendo el país. Un cambio de aires florecerá el jardín. Si escoger y una de la solución. Siempre cantando hoy identifique la forma que lucha contra la corrupción. Allá esa piedra. Te paras y yo te tomo. Ahí donde está peladito se me toca. Ahí está.
hemos llegado al final de este vlog. Espero que te hayas divertido, así que dale like y suscríbete. Por cierto, no me despedí en el anterior vlog, así que me doble despido el día de hoy. Así que tengan buenos días. Cierto, este lugar es en Otavalo, por si acaso.